Abaququzeleli beSATMAS bawonge isiswenye somzabalazo Mama Winnie Madikizela Mandela ngegalelo lakhe kumzabalazo wenkululeko yeli lizwe, kuquka nomama uNoxolo Grootboom ngegalelo lakhe kuphuhliso lolwimi lwesiXhosa kumsitho ekhethekileyo obubanjelwe kwiziko lenkululeko ePitoli. Abaququzeleli beSATMA bawonge amagqala athi avelela kumacandelo awohlukeneyo kweli ngegalelo lawo. AbakwaSATMA bathi inkululeko nenkcubeko ngumtya nethunga, batsho besithi kungeso sathu abo bathe bajula ijacu kwinkululeko yeli kumele bahlonitshwe licandelo lezenkcubeko. The SATMAs are not only just about music or recognizing musicians in South Africa, especially on the traditional side of things, but we make sure that we also honor the ones that have actually contributed to our freedom today. Umama uAntoinette Peterson Sithole nongudadabo Hector Peterson owabulawa ngamapolisa ngethuba lemigushuzo yabafundi eSoweto ngo-1976 naye uthe wawongwa ngegalelo lakhe kwimbali yeli. I never thought really I would be here, and the award is something else. Whatever I do, I don't do it to get something in return, but it's for my country. Umakhwekhwetha kwezosasazo umama uNoxolo Grootboom ubambe ngazibini kubaseki beembasa zeSATMA ngokumnika imbeko ngendima edlalileyo ekuqaqambiseni ulwimi kweli lizwe, watsho esithi ngamana ngenquleqhu yabo. I feel blessed because many people get these kind of honors and awards whilst they are no more. Isiswenye somzabalazo umama uWinnie Madikizela Mandela naye uwongiwe ngegalelo lakhe kwidabi lenkululeko yeli lizwe. This award means to all of us as women in this country, Mama didn't die, she multiplied. So we must take the courage of following in her footsteps. Ukanti umsitho weembasa zeSATMA walonyaka uza kubanjelwa eMpumalanga ngo-Okthobha.